Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, hnub no peb xaus tsiab, cov kwv tij peb lub zos tuaj xaus tsiab na. Txhia niaj txhia xyoo ces peb noj tsiab xwb, xyoo no peb xaus tsiab. Cov qub tub rog, cov qub tub rog xyoo 1975 lawm cov no na. Tsis muaj tsev nyob, noj haus tom hav fab xwb. Khuv Neej, Khuv Neej, tab vaj vaj laub kav liam. Noj nqaij os xwb hnub no na, tsis muaj nqaij tsis noj. 10 tus xwb puas yog? Cov loj cov os no. Nqa kiag hnab mus. Khawb qhov. Lawv tsis nqa los peb hab karaoke. Xob lub, nqa lub loj ko tuaj peb hab karaoke. Kawm. Dej rhaub dej hlab os qhov no na. No no rauv taws ci nqaij. Tam sim no nqaij os los tiav tas na, npaj ci xwb. Ci tas ces noj xwb na, txhua muaj txhua yam txhua tsav, nyuam tauj dub qos qij, kua txob ntsev me cev, txhua yam muaj na. Zaub noj nyoos, nyuag npias, nyuag dej qab zib, txhua tsav txhua yam muaj txhua. Qhov no nyob teb chaws Nyab Laj na. Teb chaws Nyab Laj na, no tsis yog teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, Phab Mab los yog Amelikas na, tsis yog na, Nyab Laj na. Ua tsaug cub no ci loj heev, yuav ci mas ci ze no thiaj siav na. Tam sim no ci na, ci yuav siav. Ib ntsis siav mas mam coj nej mus nrog peb noj peb haus, coj nej nrog peb lom zem na. Peb kwv tij ces tas rau hnub no, kwv tij tshuav ntev tab sis mas peb kev lom zem xyoo tshiab ces tas rau hnub no. Noj hnub no ces, noj hnub no ces xaus kiag tshiab na. Noj xaus tshiab hnub no. Nyuag npias, nyuag dej qab zib, nyuag zaub, cawv. Hauv no mas yog cawv na, hauv no na. Kas no mas yog cawv, no mas yog npias. Kas no kuj yog cawv na. Tshuav thiab os, tsis tau tas rau qhov ntawd na, tseem tshuav coob kuv mam coj nej mus saib qhov ntawd, yog peb tug xwb os. Hnub no peb ci muaj 19 tus os ib tug qaib na. Cov no tsis yog cov os me na, cov os loj xwb os. Ob tug na. Tom no yog plab hnyuv os na. Plab hnyuv os. Qhov no mas yog tsis tau qhia twg tiag qhov no. Nram no tshuav ib tug. Yaj tis tuaj soj hluas nraug. Cov no cov nyuam qhuav hlob, kom mam qab lauj kaub tsis tau qaij them cov no. No ib tug xwb na. Saib nyiam qhov no saib zoo kawg qhov. Qhov no nej ci ib tug los? Ci ob tug, qhov no ob tug na. Ob tug na. Tam no tshuav ob tug thiab. Ob tug thiab. Ob tug na, qhov no na. Kev lom zem mas tsis muaj hnub tas, peb cov kwv tij no na. Tam sim no rau tiav tas na, li qhov peb pom no ntag na, yuav khaj noj. Tab sis xyoo no neeg coob dhau, tsis muaj nqaij noj. Npias ntau xyoo no na.